Prome Minister a habri aña awe señalando cu Aruba a haya ratificacion di mundo y Reino. Entidadnan di conocemento mundial a reconoce cu Aruba a defini liñanan cla di maneho y direccion. Los di esaki, 2015 ta nifica hopi desaroyo importante pa Aruba. Desaroyonan cu ta midi nos atencion particular pa aspectonan socioeconomico. Prome Minister ta papia di proyectonan cu lo cambia e desaroyo di Aruba den hopi aspecto, tanto pa loke ta bienestar general como bienestar economico y social. Proyectonan cu ta papia pa nan mes. E proyecto di un hospital nobo no unicamente tambe ta e construccion di un edificio fisico sumamente moderno, nobo, cu tambe ta duna mucho mas oportunidad pa nos por duna un miho servicio medico na tur nos hendenan, pero tambe e hecho cu ta construi un edificio moderno asina tambe eleva Aruba tambe su posicion den mundo. Ora bo haci evaluacion di paisnan, bo ta mira e manera cu nan ta provee di educacion, di salubridad, di aspecto social, bo ta midi un pais no unicamente na cifra economico di nos pais cu ta resalta, pero bo ta midi tambe e forma con e ta cuida esnan di necesidad, con e ta cuida esnan enfermo, con e ta cuida e pensionadonan. E proyecto a cuminsa aña pasa, pero lo mira aspectonan mas concreto na 2015, cu impacto economico evidente. Esey sigur sigur ta bay tin su refleho den cantidad di empleadonan cu ta wordo envolvi, cantidad di inversion di material y di tur cos cu ta rekeri cu un proyecto grandi asina. Y banda di esey, nos kier enfatisa cu pa nos ta un momento y un oportunidad grandi pa crea tambe un sinergia entre hecho cu bo bay haya un edificio di hospital nobo cu tur su facilidadnan, pa crea tambe un aspecto caminda cu nos specialistanan, nos dokternan, tur hende cu ta den cuido, tambe sinti un entusiasmo nobo pa prepara nan mes tambe pa e mundo nobo di servicio aki. Segun e prome mandatario, lo enfoca riba un sociedad medico cu ta sigui educa su mes y cu un hospital nobo ta crea oportunidad nobo tambe den area di cuido medico. Por realisa hopi mas momentonan di recapacitacion, di remodernisacion tambe di servicio medico, y pa nos esey ta un ancla mas den e servicio social cu un pais ta provee. Den sentido di su impacto economico, nos mira cu construccion durante 2013 a haci un impacto hopi positivo, cifra di crecemento a resulta hasta un poco mas halto na 2013 cu anticipa prome, y esey, ora bo relate back, tin hopi di haber cu e cantidad di construccion cu tin na 2013, 2014 menos y 2015 lo tin hopi trobe. Ademas di ampliacion y renovacion di hospital, ta perfila tambe e mudamento di operacion di container for di Oranjestad pa Barcadera. Prome Minister Eman ta kere cu esaki ta bay asocia cu creacion di trabou y oportunidad nobo pa Aruba como hub y como puerto di transshipment. Pa Noticia di Anochi, Emily Hudson. Mas aki rato, Prome Minister Mike Eman ta duna detaye di progreso di otro proyecto importante den vision di gobierno, manera ta e Green Corridor.